Ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ita a gundaway, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay. Oh, apay nga agsannaayka? Mayat met ti biag ditoy probinsia, baket. Awan makunak. Gapu ta awan unay ti paggastosantayo. Ngem, ay. Ngem, ania? Ngem nagrigat ti agurnong, baket. Kabayatan ti panagdakkel dagiti ubbing, ad-adda met a dumakdakkel ti gastos. Ania ti kayatmo a sawen? Baket, ania ngata no padasentayo pay laeng ti mapan idiay siudad? Ha? Ngamin, mano metten a daras a nagmulata iti nateng. Ngem isu latta a bankrupt. Pagtrabahuanta ngarud idiay siudad no bilang. Makitrabahoak kada Uncle James. Sigurado nga adda trabahoda. Anusak pay laeng ti makikonstruction. Bareng idiay, ket adda met bassit maurnong para kadagiti ubbing. O sige. Panunoten ken planuenta a naimbag ti maipapan iti dayta, Elmer. Umanugotakon iti singasingmo a mapantayo idiay siudad. Agyamanak no kasta, baket. Apag-isu, umadanin ti bakasion dagiti ubbing. Wen, baket. Ket no bilang ta mayat ti pagsapulan idiay, uray idiaydanton nga ituloy ti panagadalda. Wen, dayta met laeng ti pampanunotek. Ngem no mapantayo idiay siudad, di masapul a mangsapultayo iti boarding house a pagyanantayo. Ha? Diak kayat ti makipagnaed kadagiti nagannakmo. Ammom metten, kanayon a napudot ti ulo ti inam kaniak. Ken maysa, diak kayaten a maulit pay ti kas iti napaspasamak idi a panangtungpana kaniak. Ala, dika madanagan. Saantayo a makipagnaed kadakuada. Diak met la kayat no bilang. Agyamanak no kasta. Saan met a diay yad-adayok ti riknak kadakuada. Pamiliam ida. Ngem maawatam koma no ania ti kayatko a sawen. Hello, Insan Regina. Hello, Insan. Kumusta? Ay na, kastoy latta, insan. Bakla latta, manipud idi agingga ita. Sika ketdi met, insan. Ha? Ay, wen gayam. Amangan no adda pay bakante a boarding house dita pagab-abangam. Asino ti agsapsapul? Sika kadi, insan? Wen. Apay, umaykayo ditoy siudad? Wen koma. Padasen man met. Bareng dita ti ayan ti suerte a makuna. Ay. Sure, insan. Ala, umaykayo, a. Ipa-reserve ko ngarud diay maysa a room para kadakayo. Kasaritakto diay akinbalay. Ania ti kunam, kasinsinmo ti agnaed no bilang, barok? Ay, ni nana met, barok kunana manen. Basang kunayo, a. Ala, wenen, basang. Wen, nana, kasinsinko a mismo ni Regina. Dika madanagan, ta nasingpetda. Saan a kasla dagiti naglabas a boardersyo nga itarayanda ti abangda. Nasayaat no kasta, barok. Ay, este, basang kunak koma. Ket kaanoda ngarud nga umay? Ay, nagsaritakami itay. Ket nakunana nga umayda inton next week. Sige ngarud, i-reserve kon diay maysa a room para kadakuada. Ay, agyamanak, nana! Ne, agdaldaluska metten ditoy maysa a siled, bakling. Apay, umakarka ditoy? Ay, saan! Dalusak laeng ta pagyanan da insanko. Kasta kadi? Isu ti agbalin a kaarrubatayo. Ay, wen a. Ngem siguraduem laeng a nasayaat ti ugalina. Ammom metten, diak kayat ti tao a naalas ti ugalina. Ay na, nasingpet ti insanko, ania. Nasaysayaat met ti ugalina, a, ngem iti sika? Ania? Ay, joke lang. Sika ketdi met. Ay, panawannakon ditoy. Adda ar-aramidek. Diak kayat ti masinga. Ha? Ania? Kasinsin ni bakla ti agyan ditoy abaytayo a room? Wen kano, isu met ti kunana kaniak. Ket wen a. Basta la ketdi nasingpetda. Bareng a, ta no saan, siak a mismo ti mangpatakyas kadakuada ditoy. Ket wen a, alangan ketdi met nga itulokmo nga isuda ti agari-ari ditoy. Saanta pay met ketdi a maibaga dayta, lakay. Ngamin, saanta pay met a nakitkita ida. Kaanoda kano nga umay? Ita a lawas kano ket, kuna ni bakla itay. Kasta kadi. Ala, para makita. Ay, na, insan! Nagbayag met a saanta a nagkita, ania. Isu a kailiwkayo, a. Ay na, kastaak met kenka, insan. Saan laeng a siak ti mailiw kenka, no di ket aminkami a kakasinsinmo idiay probinsia. Ha? Wen a, ngamin, manipud immayka ditoy siudad, maikawakami, gapu ta awanen ti nakatagtagari idiay ayantayo. Dayta a talaga ti kailiwyo kaniak? Ti ugalik? Saan a siak? Sika ketdi met. Siempre, sika a mismo a. Kasta a. Ala, aginanakayon. Naglutoak iti pagsasanguantayo. Ken ditoykay pay la maturog. Bigatkayton a mangisimpa iti usaryo dita bangir. O sige, agyamanak unay, insan. Ay, naimbag la ketdin, ta napanunotyo ti umay manen ditoy siudad, Bayaw Elmer. Wen, bayaw, este, ipag. Ay, awan sa talaga ti suertemi no maipapan iti panaggarden. Kanayonkami a mabankrap. Ay, ket wen a, ibirok ti pagkuartaan, bayaw. Wen, isu a nagsaritaanmi ken ni baket a padasenmi man met ditoy siudad. Bareng adda mayat a pagkuartaan. Ay, adu ditoy! Gaget laeng ti puonam ditoy, bayaw. Wen, ipag, hustoka iti dayta nga imbagam. Ah, sika gayam ti ibagbaga ni bakla a kasinsinna. Ania ngamin tay naganmo? Regina, manang. Kasta? Magda met ti naganko. Nabayagkamin nga agab-abang ditoy. 3 a tawenmin ditoy a balay. Ah, kasta kadi, Manang Magda? Ay, nabayagkayo ngaruden, a? Wen, ditoy ngamin ti ayan ti trabaho ni lakayko. No kasta, anakmo dagiti dua nga ubbing? Wen, manang. Kasta? Ah, sige, ituloymo ngarud ti ar-aramidem tapno saanka a masinga. Ituloytanto laengen ti agistoria no malpasmo ti ar-aramidem. Saan a bale, ta agabayta met ti boarding house-ta. O sige, Manang Magda. Manang Magda, ania ngay met ti trabahom idi? Ah, kua. Pharmacist. Ah, kasta kadi? Wen, isuna laeng ta diak met makatrabaho ita. Ngamin, awan met ti sabali a maaywan kadagiti annakmi. Ay, kasta talaga, manang. Uray siak, idi babassit dagiti annakmi, talaga a saanak a makatrabaho. Ah, wen gayam, sadino ngay ti pagtrabahuam ditoy no bilang laeng? Kua, idiay met laeng pagtrabtrabahuan ni bakla a kasinsinko. Ania? Kayatmo a sawen? Agugaska met iti carrots? Ay, wen a, Manang Magda. Anusak idiay. Saan a bale, ta medyo dakkel met ti tangdan iti agmalem. Ay na, iti kinaadu ti mabalin a pagtrabahuam ditoy siudad, idiay pay laeng pagugasan iti carrots ti pagtrabahuam? Ania ngay ngarud, manang? Anus laeng a talaga ti kasapulan. Sabagay. Ay, sapay la koma ngarud a, ta maanusam idiay. Kumusta ti panagtrabahom idiay ayan da Uncle James? Nasayaat met, baket. Ania ngay ti ub-ubraenyo ita? Madama ti panag-tiles mi. Isu a simmakit ti siketko. Ngem di bale. Mairuamakto. Ita laeng daytoy. Nabayag met ngamin a saanak a nagtrabtrabaho iti construction. Wen met ketdi a? Imbag kunam a, ta saan pay a nakabirok ni Uncle James iti kaduada. Ay, naimbag ngarud a, ta nakasambutka. Mano ngay ti sueldoyo iti maysa nga aldaw? 800, baket. Ngem, dakami ti makaammo iti kanenmi. Ngem, ayos laeng. Kasta kadi? Ala, an-anusam idiay. Ta anusak met ti mapan agugas iti carrots. Inaldaw sa met a rumrummuar diay asawa ni Regina, pagtrabtrabahuanna aya? Asideg la kano ti pagub-ubraanna. Construction sa kano? Kasta kadi. Ket mano kano ti tangdanna iti maysa nga aldaw? Ay, diak ammo a. Diak met sinaludsod no mano. Damagemto man ken ni Regina no mano ti tangdan ni lakayna. No kitkitaek ngamin diay asawana, kasla naglastog ti langana. Dida la ketdi aglastolastog a. Ha? Kunam la nangato ti saadna. Gayam, construction worker laeng. Baket, apay ngata diay asawa ni Manang Magda? Ha? Apay diay asawana? Manon a daras a nagranakami idiay kalsada. Pampansinek met. Ngem madlawko a madi ti kitana kaniak. Ha? Ay, nagmadi ti panangkitkitana kaniak. Kasta kadi? Baybay-am lattan a. Ti napateg, awan dakes nga ar-aramidentayo kadakuada. Ay, uray siak. Adda met madmadlawko ken ni Manang Magda. Ngem, saanak nga agtagtagarin. Ay, wen a, baket. Ta narigat ti makiap-apa iti kaarruba. Ay na, ibagbagak kenka insan, a. Diko unay makisarsarita iti daydiay a Magda. Nagalas ti ugalina daydiay. Ha? Adu ti boarders ditoy a dida kayat ti ugalina. Tsismosa ngamin. Uray tao a dina pay unay am-ammo, tsistsismisenna. Ania? Wen! Isu a dika unay makisarsarita kenkuana. Saan met ketdi, insan. Diakto pay mapmapan dita boarding house da. Isu a ti kanayon nga umay ditoy. No makitana a simmangpetakon, umay metten a makiistoria. Ay na, kasta ti ugalina, insan. Isu ti trabahona. Ti kanayon nga agbirbirok iti kais-istoriana. Salbag ketdi ti kastoy a biag. Salbag a talaga! Ay na, nabartekka manen Rito. Aniaka metten? Awan pay rabii a nagawidka a saanka a nakainom. Ania koma no uminumak agingga't kaykayatko, a? Ania koma ti bibiangmo? Ania? Siguro, naabakka manen iti sugal, ania? Isu a kastaka. Nalaeng! Wen, naabakak iti sugal, isu a napudot ti ulok. Isu a sika, dika agsasao iti diak magustuan. Maawatam! Unayka metten Rito. Awan la ngaruden ti isu amin ditoy uneg ti balay. Maalam pay laeng ti aginum-inum a kasta. Kunak a dikan agsao! Anay ko! Saok ngamin a sao. Kuartak ti isugsugalko ken in-inumko. Agreklamoka no kuartam ti isugsugalko! Ha! Kasano koma agkakuartaka ket awan met trabahom? Ania? Isu a dika agreklamo no kanayonak nga agsugal ken uminum. No sardengam dayta dakes nga aramidmo, sardengak met ti panagsugsugal ken panagbarbartekko. Ay, unayen. Rabiin, ngem agsinsinnungbat pay laeng dagiti agasawa dita bangir. Wen ngarud, dida agpakaturog. Ania metten dayta a lalaki? Tungpaenna metten ti asawana. Wen ngarud a, kaasi met ni Manang Magda. Amangan no adda met ti makagapu. Isu a kasdiay ti inaramidna iti asawana. Ngem saan koma met a kasdiay. No adda parikutda, pagsaritaanda koma a naimbag. Dina koma tungpaen. Kaasi met ti asawa a babai no kasta ti pampamay-an ti lalaki. Sabagay met ketdi a. No dida pay la sumardeng agingga inton madamdama, mapanko bagaan ida. Ay, saan laeng a datayo ti madisdisturbo. Amin a boarders ditoy a building. Ania't orasen? Awan pay turogko. Sapay masapaak a mapan agugas iti carrots inton bigat. Oh, bigbigat nga magsangsangitka. Rito, pangngaasim koma. Husto metten dayta panagsugsugalmo. Awan bimmaknang iti sugal. Iti kaano man, awan ti bimmaknang a lalakero. Ania? Ti ammom siguro. Diak ammo ti ilimlimedmo, ania? Nabasak amin dagiti chatyo iti sigud a lalakim. Agasem, impagarupko met la ketdin no awanen ti komunikasionyo. Ngem nagbiddutak gayam. Rito. Isu a dinak mapabasol no apay a kastoyak ita. Ngamin, dagiti sakit ti nakemko kenka, iti panagsugsugal ken panagin-inumko ti pangipappapasak. Oh, apay, dika kadi mapan agtrabaho ita? Saan. Panagbabayad manen iti abang, ngem dika mapan agtrabaho. No kayatmo, sikan ti mapan agtrabaho. Kasanon dagiti ubbing? Itugodmo! Ania? Dinak pakibiangan iti trabahok, a. Makapaawan ganas ti agtrabaho gapu iti dayta nga aramidmo. Impagarupko no nagbalbaliwkan, ngem saan met gayam. Ania ti kayat a sawen ni Rito? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapu iti pannaka-bankrupt da Elmar ken Regina idiay probinsia, nagdesisionda ngarud a mapan idiay siudad. Nagsarita met da Regina ken ti bakla a kasinsinna maipapan iti boarding house a pagnaedanda. Idiay siudad, iti panagnaed da Regina iti boarding house, nagbalin a kaarrubada da Magda ken Rito. Nasayaat ti pannakilangen ni Magda ken ni Regina, ngem saan nga ammo ni Regina a tagtagibasiten daytoy ti trabahoda nga agasawa. Iti sabali a bangir, naammoan ni Rito ti limed a komunikasion da Magda ken ti sigud a lalakina. Impapas ni Rito iti sugal ken panagin-inum ti sakit ti nakemna iti asawana. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ha? Panagbabayad manen ti abang? Ngem dika mapan agtrabaho? No kayatmo, sikan ti mapan agtrabaho. Kasanon dagiti ubbing? Di itugotmo. Ania? Dinak pakibiangan iti trabahok, a. Makapaawan ngamin iti ganas ti agtrabaho gapu iti aramidmo. Impagarupko no nagbalbaliwkan, ngem saan met gayam. Rito. Idi nagaramidka iti maikaniwas, 5 laeng a bulan ti buridek nga anakta, ngem pinanawam gapu iti lalakim. Ket inaklonka latta iti panagsublim. Impagpagapok kadagiti ubbing. Ngem ita, ania manen dagiti nabasak iti messenger-mo? Kua. Nagawan a babainmo. No dinak marespeto nga asawa, irespetonak koma kas ama dagiti annakmo. Apayen? Ay, kasla kanayon metten ti panagap-apayo nga agasawa. Ay, wen ngarud, inaldawkami metten nga agapa. Kanayon ngamin a nabartek tunggal agawid. Ania? Ken maysa, kanayon a napudot ti ulona. Ngamin, kanayon a maabak iti sugal. Ania? Ay, unay metten ti asawam. Imbes nga igatangna iti kanenna, wenno sidaen dagiti ubbingyo ti matmatgedanna, isugalna pay laeng. Dayta ngarud ti parikutko ita. Awan a pulos mayawatna kaniak a kuarta. Uray ammona nga awan ti isuamin ditoy balay. Palagipam a ti asawam. No aniaman ti diyo nagkinaawatan nga agasawa, panunotenyo dagiti annakyo. Ganern! Ania? Kasta ti naibaga ni Manang Marga kenka, insan? Wen, pulos kano nga awan mayawat ni lakayna kenkuana a kuarta. Ay, unayen. Awan sa metten ti aldaw a dida agapa. Dida la mabain. Isuda la ti mangmangngeg tunggal rabii a nakaul-ulimek ti amin. Wen ngarud. Apay, saankayo a nagsarsarita iti daydiay a Magda? Ay, ammom metten kaniak, insan. Masapsapaak a mapan agugas iti carrots. Nakaturogda pay laeng no kasdiay a rummuarak. Ket inton sumangpetak iti malem, aginanaak laeng, agasikasoak metten iti kusinami. Isu nga awan panawenko a makisarita kenkuana. Sabagay met ketdi, a. Ngem okay laeng ti kasta. Ngamin, ammom metten ni Magda no isu ti umay makimarites. Dina ammo ti agawid. Sika ketdi met, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak. Uray alas 8 ti rabii, no saan pay a nalpas ti istoriana. Ay, nako! Saan nga agawid? Mariribukanakon a talaga, friend. Kanayon latta a kastoy. An-anusam ti kasdiay a tao? Dimo pay la ngamin isina. Ha? Imbagam kaniak nga ay-ayatenyo pay laeng ti tunggal maysa ken ni Kevin. Saan kadi? Wen, pudno dayta. Ay-ayatek pay laeng ni Kevin agingga ita. Ken uray ni Kevin, ay-ayatennak met latta. Oh, dayta man gayam. Wen a, ngem adda ngaminen ditoy Pilipinas ti asawa ni Kevin. Isu ti lapped iti ayan-ayatmi. Ania? Ay na, adda remediona dayta, Magda. Panawamon ni Rito. Dakayon ken ni Kevin ti agdenna. Umadayokayo no isu. Tapno laeng mapanawam ti awanan bain nga asawam. Apay a tinungpanak met lattan, Rito? Amin a nagsaritaanyo itay ken ni Ivy, nangngegko. Addaak laeng iti asideg ti ridaw. Ania? Talaga nga awan pagbaliwam, ania? Impagarupko no nagbalbaliwkan, gapu ta nagsublika kadakami nga agaama. Ngem saan met gayam. Iti ania pay laeng a gapu a nagsublika, no agingga ita, ket daydiay pay laeng a Kevin ti ay-ayatem. Kua? Bagim laeng ti pampanunotem, Marga. Panunotem koma dagiti annakta. Napatpateg nga amang dagiti ubbing, ngem daydiay a Kevin. Pasensiakan, ngem uray ania ti aramidek a pananglipat kenkuana, diak maaramid. Gapu ta agingga ita, ay-ayatek pay laeng ni Kevin. Oh, addaka gayamen? Ay, wen manang, kasangsangpetko laeng. Naggapuak a nagugas iti carrots. Kasta kadi? Wen, manang. Isu a kitamo, nakarugrugit pay laeng ti imak. Kua, adda kadi bagasyo, ading? Awan ngamin maisaangko ita a pangrabianmi. Ha? Awan bagas nga isaangmo, Manang Magda? Awan ngarud. Amangan no adda bagasyo. Bumulodak koma pay laeng. Sukatakto no adda gatangen ni lakayko. O sige, manang. Mabiit laeng ta yalaanka. Ay na, agyamanak a. Imbag la ketdin ta addaka. Ay, saan pay ngamin a nangan dagiti annakko. Ken awan pay ngamin ni lakayko. Ania? Awan bagas da Manang Magda? Ay, awan kano. Isu nga immay bimmulod. Kunana a sukatannanto, ngem uray saanen. Ay, kaasida met. Nangruna dagiti ubbing. Wen ngarud a. Awan kano ngamin ti yaw-awat ni lakayna a kuarta kenkuana. Ania? Ay, amangan no awan pay ketdi met ti sidaenda. Adun sa met diay inlutom a sidaen. Padiguam ketdi idan. Ay, wen nga agpayso, ania. Sige, mabiit laeng. Ta padiguak ida. Manang Magda, nangankayo kadin? Adtoy ti sidaenyo, o. Ha? Adu ngamin ti inlutok. Di met la agsida dagiti annakko iti ginataan nga aba. Dida kayat. Ay na, agyamanak unay, ading, ha? Kinapudnona, nanganen dagiti annakko nga uray awan sidada. Ania? Ngem riingek manen ida, ta manganda manen. Sigurado a magustuanda dayta inyegmo a sidaen. Sige, Manang Magda. Mangankayo ngaruden. No kayatyo nga agsida iti nateng, umaykay latta mangala. Adu ti nateng a naalak idiay pagtrabtrabahuak. Nasayaat ta nadanonka ditoy boarding house-yo, Magda. Wen, nana. Saanak met ngamin a rumrummuar. Immayak ta agsingirak koma iti abang. Maikatlo itan a bulan a saankayo a nagbaybayad. Agraman ti bilyo iti kuriente ken danum. Pasensiakayo koman, nana. Awan pay ngamin inted ni lakayko a pagbayadko. Saan pay ngamin a simmangpet. Kasta kadi, ket kasanon ti abangyo? Ala, ibagam ken ni lakaymo inton sumangpet, ta agsubliak manen inton bigat, ha? Sige, nana. Agyamanak unay. Nasayaat a simmangpetkan, Rito. Apay koma no addaakon, ha? Immay ngamin ni Nana Rosa itay. Agsingsingir iti abang. Tallo a bulanen a saantayo a nakabayad. Ay, ket dumawatka ken ni Kevin. Ania? Di uray man papanawendatayon ditoy. Awan bibiangko. Adda met balay ti inak a pagawidanmi kadagiti ubbing no kas pangarigan. Ania? Awan met ti inted ni Rito a pagbayadko, nana. Ay na, saan a mabalin ti kasta, Magda. Ita a nangrugi manen ti panagieskuela, adu ti agsapul iti boarding house. Isu a no kasta a kanayon, i-clear-yo laengen ti tallo a bulan a saanyo pay a nabayadan. Ta uray pumanawkayon. Ha? Ay, saan koma met a kasta a, nana. Ay na, pasensiakan, Magda. Dikay madanagan, nana. Agdiskitarak iti pagbayadko iti abangmi. Basta dinakami papanawen. Ala, no kasta ti kunam, namnamaek ngarud dayta, Magda. Pangalaak ngay koma iti ipautangko kenka, friend. Ammom met nga awan trabahok ita. Awan ngaminen ti ammok a pagutangak, friend. No diak agbayad iti abangmi, sigurado a mapapanawkamin idiay boarding house-mi. No apay met ngamin a kasdiay ni lakaymo? Rumbeng koma nga isu ti panunotenna dagita. Isu ket ngarud ti ama. Dayta ngarud, ngem awan met. Mapmapan laeng iti sugal ti kuartana. Umutangkan a ken ni Kevin. Sigurado nga adda kuartana daydiay. Ha? Much money a kanayon ni Kevin. Isu nga ammok nga adda maipautangna kenka. Wenno, itedna pay ketdin a. Ania? Umutangka kunam, Magda? Wen koma, dika madanagan. Bayadak met laeng iti mabiit. No addanto ited ni lakayko a pagbayadko iti abangmi, ibayadkonton kenka. Ay, pasensiakan, ah. Awan ti maipautangko kenka. Kabaybayadko met la iti abang, ken nagpaw-itak iti kuarta ken ni nanangko. Adda nabati a ngem pang-allowance-ko laeng. Kasta kadi? Asino ngatan ti pagutangak? Ay, kasaritam a ni lakaymo? Ibagam kenkuana nga obligasionna a bayadan ti abangyo. Namin-anon nga imbagak, ngem pasig met a baribar ti sungbatna. Ay na, no kasta met laeng, mangsapulka laengen iti panggeddam. Total, dadakkel metten ti annakyo. Saan met a baby a nasken nga aw-awirem, di ba? Wa, narigat a no mangnamnamaka laeng iti yawat ni Rito? Kasano ngay no awanen a talaga ti itedna kenka? O, di nakakaasikan, Magda? Ha? Umutangka iti kuarta, kunam, Manang Magda? Wen koma, adingko, no adda kuartam. Ay, kua, Manang, nagbayadak met ngamin iti abangmi idi kalman. Ngem kasaritak ni Elmer inton madamdama. No ania ti kunana iti kuartana. Sige man ngarud. Pangaasim a. Awan a talaga ti ammokon a pagutangan. Adda kuarta nga iggemko, ngem tangdan ni lakayko. Masapul a nga ipakaammok pay kenkuana. Ay, wen a. Narigat met no basta ipautangmo lattan. Ay, sapay la koma ta kayatna. Madanaganak ngaminen. Nag-text manen ni Nana Rosa itay. Dika madanagan. Yegko a dagus ditoy boarding house-yo, apaman a makasaritak ti asawak. Madanagan kano ngamin, gapu ta nakuna ni Nana Rosa a papanawenna ida no dida bayadan diay 3 bulan nga abangda. Kasta? Ay, kaasi met dagiti ubbing no bilang laeng. Narigat ti agakar-akar iti boarding house. Nangruna no adda dagiti ubbing. Ay, wen a. Ket, kasano? Ipautangko kadi pay laeng ti kuartam kadakuada? Ha? Ay, saan a bale. Bayadannanto met laeng. Kaasida met. Mano ngay ti ipautangmo? Diay umdas a pagbayadda iti abangda, a. O sige, ipautangmo pay laeng, baket. Kaasida met. Basta bayadandanto. O sige ngarud. Adda ita, Manang Magda. Daytoy ti ut-utangem a kuarta. Ay na, agyamanak unay, adingko. Kamaudiananna, adda met la pagbayadkon iti abangmi. Awan aniamanna, Manang. Saan a bale, saanmi pay met a kasapulan ti kuarta ita. Naimbag la ketdin ta addakayo iti asawam. No dinak napautangan, diak ammon a talaga. Ala, inka agbayaden iti abangyo. Iti kasta, awanen pagparikutam, Manang Magda. Bayadanto ngata ni Magda ti kuarta nga inutangna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kanayon ti panagap-apa da Magda nga agasawa gapu iti limed a komunikasion da Magda ken ti lalakina. Gapu iti dayta, saan a nangted ni Rito iti kuarta iti asawana. Naistorya ni Magda ti parikutna ken ni Ivy a gayyemna. Ngem nasao laeng ti gayyemna a sinaanna lattan ni Rito nga asawana. Nangngeg ni Rito ti saritaan da Magda ken Ivy, isu a natungpana metten ti asawana gapu iti pungtotna. Iti panagsingir ni Nana Rosa iti abang, awan ti maibayad ni Magda, gapu ta awan ket ngarud ti iyaw-awat ti asawana. Umut-utang ni Magda kadagiti gagayyemna, ngem awan ti nautangna. Agingga a ni Regina ti nakatulong kenkuana iti parikutna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan aniamanna, Manang Magda. Saan a bale, ta saanmi pay met a kasapulan ti kuarta ita. Ay na, naimbag la ketdin ta addakayo. No dinak napautangan, diak ammon a talaga. Ala, inka ngaruden agbayad, Manang. Iti kasta, awanen ti pagparikutam. Ay, mapanak a talagan. Nasken a mabayadakon ti abangmi. Amangan ngamin no paypayso ni Nana Rosa ti kunana kaniak a papanawennakamin no diak pay la makabayad. Mariribukanakon a talaga, adingko. Ni, apay a nakunam ti kasta, Manang Magda? Kanayon ngaminen ti panagapami ken ni Rito. Mababainakon ditoy boarding house tayo. Ngamin, ti panagap-apami met lattan ti mangmangngegyo tunggal rabii. Isu a diak mapabasol ti bagik no apay a naminpinsan a napukaw ti panagayatko iti asawak. Manang Magda, inaunaka ngem iti siak. Ngem dimo koma tagidaksen toy ibagak kenka, ha? Ha? Ania dayta? Imbagam kaniak idi nga agingga ita ket adda latta komunikasionyo iti sigud a karelasionmo. Saan kadi? Ania ngata no sardengam ngaminen? Ipamaysam lattan ti oras ken atensionmo iti pamiliam. Ania? Ngamin, maobserbarko. Isu siguro nga agsugsugal ken kanayon a mabartek ni lakaymo gapu iti ar-aramidem. Ha? Ania ti ammom? No sardengamon ti pannakichatchatmo iti sigud a karelasionmo, amangan no agbalbaliw metten ti asawam. Ngem ay-ayatek ngamin ni Kevin. Ay, saan a pudno a panagayat dayta, Manang Magda. Panunotmo la dayta. Gapu ta kasta ngarud ti situasionyo iti asawam. Manang, panunotem koma dagiti annakmo. Ngamin, isuda ti ad-adda a nakakaasi iti kasta nga ar-aramidem. Ne, apayan, nagmayat metten ti panagkatkatawam, friend. Ay, makaellekak ngamin a talaga. Ket, ibagam met a, tapno agkatawata a dua. Tapno saan laeng a sika ti agkatkatawa. Ay na, diay man kaarrubak. Makapaellek a talaga. Ibagana ketdin a lipatek kanon ni Kevin. Ania? Ammok, isu nga ibagbagana daydiay, gapu ta umapal kaniak. Ha? Siak ngamin, uray addan dua nga annakko, adda latta aggusto kaniak. Kas ken ni Kevin. Ngem ni Regina ngay, naganak laeng iti dua, kasla lolan ti langana. Ania? Ay na, apalna laeng daydiay kenka. Apay koma a lipatem ni Kevin? Ket napudno met daydiay kenka. Saan a kas iti asawam a kasla panunot ti beklat no agpanunot. Wen ngarud a. Ay, kunak la ketdi no nasayaat ti ugali daydiay a Regina. Mangdadael met gayam ti awanan bain. Di saankayo ngaruden nga agsarsarita ken ni Regina a kaarrubam? Saan a. Diak kasarsarita. Uray pay agranakami idiay banio wenno idiay lababo. Ket, kasanon ngay ti kuarta nga inutangmo kenkuana? Bayadakto latta a. Saanko met nga imbaga a lipatekon. Utangko ngarud. Wen a, amangan no ibuybuyna no dimo bayadan. Ay, ay, padasenna a. Saan nga agar-aramid daydiay a babai iti banag a diak magustuan. Ha! Papanawek ida! Ania? Diak ammo no apay a kellaat metten a nagbaliw ni Manang Magda kaniak. Ay na, dimo ikaskaso. Asino koma ngay daydiay a Magda? Saanmo met nga ipatay no dinaka kasarsarita? Mariribukanak ngamin a mangpampanunot no ania ti naaramidko a saan a nasayaat kenkuana. Ay na, saan a dayta ti pagparikuttam. Saanko met ketdi a pagparparikutan, insan. Pampanunotek laeng. Ala, baybay-anta agindaddamagakto man kenkuana no umayto ditoy ayanko. Sige man, insan. Damagem no ania ti madi nga inaramidko. Tapno ammok ti baliwak. Imposible a dina ammo no ania ti madi a naibagana kaniak. Ania ngamin aya? Ibagam a tapno ammok. Iti kasta, bagaak ti kasinsinko. Imbagana ketdin a lipatekon ni Kevin. Ammok nga umapal laeng kaniak, gapu ta uray addan asawa ken annakko, adda latta aggusto kaniak. Saan a kas kenkuana. Kanen? Ibagam man iti kasinsinmo, a. Nakarugrugit ti imana. Di pay makadalus iti kukuna. Uray koma met no agug-ugas laeng iti carrots, a, ket ammona koma met nga urnosen ti bagina. Ay, apayen ngay, Magda? Apay ngay nga agraman metten ti trabahona ket iramanmo? Wen a, ha? Siak, saanak nga agtrabtrabaho. Ngem, kaasina, mangmangankami latta iti mamitlo iti maysa nga aldaw. Saan a kas kenkuana, masapul pay a mapan aggugas iti carrots tapno agkakuarta laeng. Hoy, Marga, a. Amangan no nalipatam nga adda utangmo iti kasinsinko. Hoy, bakla, saanko a nalipatan, ania? Dika madanagan. Bayadakto no adda kuartak. Uray times two. Ania? Ay, aniaka metten, Magda? Kalpasan ti amin a tulong ti kasinsinko kenka, kasta ti ibagam? Imbes a panangisakit kenka daydiay nga imbagana, ngem ibagam ketdin nga apal? Hay! Pakawanem, Apo! Iti kaano man, saan a kas kenka ti kasinsinko. Kalpasan ti amin a naitulongko kenkuana, kasta gayam ti ibagbagana, insan? Ay na, umapalka kano laeng kenkuana, isu a kasdiay ti imbagam, insan. Ay, unayen. Ania koma ti apalak kenkuana no bilang laeng? Ti kaadda ti lalakina, kasta kadi? Ay, ania met ti naklase ti panagpampanunot daydiay a babai? Ay, wen ngarud. Diak man ammo daydiay a Magda. Nagtured metten a nangibaga nga ap-apalam kano. Isu a kasdiay ti nakunam. Baybay-anta lattan, insan. Ania ngay ngarud? Awan maaramidanta no kasta ti pannakaawatna iti imbagak. Sabagay, a? Awan met ti mapukaw kadata no dinata kasarsarita. Ania? Kasta ti imbaga ni Manang Magda kenka, baket? Wen, lakay, isu a dinakon kasarsarita. Ken madlawko a gimmura kaniak. Ania? Nasayaat met ti kunak ti imbagak kenkuana. Panangisakitko kenkuana. Ngem, diak ammo a tinagidakesna gayam. Ay, ania metten ti kasta a kaarruba? Wen ngarud a, diak met isidsidir dagiti naitultulongko kenkuana. Ngem panunotenna koma met. Tunggal maawanan, siak ti pagutanganna. Pagbulodanna iti ania la ditan. Bagas, asukar, sabon, wenno kape. Ditoy amin ti papananna. Ngem, kasdiay metten ti ibagbagana. Ay, bay-amon, baket. Ania ngarud ngay no kasdiay ti katataona? Awan maaramidanta. Ti nasken nga aramidenta, agtrabahota ketdi. Dimo ikkan kano no aniaman ti ibagbagana. Unaykan rito. Talaga nga awanen ti namnama nga agbalbaliwka. Apay, sika, nagbalbaliwka kadin? Ha? Sungbatem ti saludsodko. Nagbalbaliwka kadin? Sinardengam kadin ti lalakim? Wenno? Dayta ngiwatmo. Mangngeg metten ti amin a kaarruba. Apay, mabainka iti aramidmo, a? Kua. Apay a dika sumungbat? Rito, awanen ti komunikasionmi iti daydiay a Kevin. Mamatika koma met iti ibagbagak. Ha! Saanak a maag, Magda. Saanak nga ubing tapno mamatiak iti inuulbod. Ala, panawannak ditoy. Diak kayat nga adda kasarsaritak. Nangruna no kas kenka a napeklan nga ulbod. No kastoy met laeng a kanayon, nasaysayaat laengen no agsinatan, Rito. Sina, kunam? Apay, agdennakayo kadin ken ni Kevin? Isu a kasta ti ibagbagam, a? Ania? No sina ti kunam, o di sina. Apay ketdin a saan? Siak pay laeng ti karkaritem? No kasta ti kunam, sige! Pumanawkami kadagiti annakta. Agawidkamin idiay probinsia. Iti kasta, maaramidmo amin a kayatmo. Ammok met ket a kasta ti kayatmo. Ha! Ammom, Magda, no adda man asawa ken ina nga awan serbina, sika dayta. Ngamin, napatpateg kenka ti pagragsakam ngem ti pamiliam. Rito, pakawanennak koma iti nailaw-anko nga imbaga idi rabii. Gapu laeng iti pungtotko daydiay, ngem naamirisko a biddutko. Pakawanennak koma. Ita man pay a maibagam kaniak ti kasta? Ita man pay nga agkiddawka iti pammakawan? Kayatko a maurnos ti amin kadata. Ikarik, putdekon ti komunikasionmi ken ni Kevin. Ania? Dika piliten a mamati iti ibagbagak. Ngem sapay la koma ta makitamto ti panagbalbaliwko. Wow! Agundidi laeng dagita nga agassawa. Ammok a, isu a kundi singpet daydiay a Magda iti asawana, ngamin, wala siang kakampi. Ha? Aniat kayatmo a sawen, insan? Wen a, ta awanen ti kasarsaritana ditoy ayantayo, no di ti asawana laeng. Awanen ti pagutanganna no kasdiay a maawanan. Isu a no choice. Tapno ikkan ni lakayna iti kuarta, agpammarang a nagbalbaliw. Ania? Ay na, ammok ti ugali daydiay a babai. Manipud ulo agingga iti sakana. Agraman pay ingronna, a. Ania? Wen? Unaykan, insan. Ay na, pudno ti ibagbagak, insan. Promise. Makadlawak a, baket. Saan metten nga agap-apa da Manang Magda ken ti asawana. Wen ngarud. Ngem, nasayaat met a. Ta awanen ti disturbo iti pannaturog. Sabagay a. Ay, wen gayam. Nagbayad kadin iti utangna? Ay, saan pay ngarud. Inayonko koma daydiay iti urnongta. Ngem, di pay met nagbaybayad. Ania? Ay, singirem a, baket. Saan a mabalin a kasdiay lattan. Mano nga aldaw a tangdanko daydiay. Sige. Ay, adda met ketdi ni insanko. Isu ti ibaonko a mangsingir kenkuana no bilang laeng. Ay, diak ngamin kayat a kasarita ni Manang Magda. Amangan no sabali manen ti pangipapananna iti panagsingirko. Sa pay managipapan. Wen insan, sika koman ti makaammo a mangsingir kenkuana. Wen a, awan parikut. Padasenna ti saan nga agbayad ta isagunotko. Uray kitaenna. Ay, dimo ar-aramiden dayta, insan. Agpakumbabatayo latta. No dakes ti ar-aramidenna kadatayo, nasayaat latta ti ipakitatayo kadakuada. Saan! Saan a mabalin kaniak ti kasdiay. Diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenna. No baribar ti sungbatna, ayna, tungpaek. Ania? Inton bigat, siak ti mapan idiay ayanna. Siak man ti mangsingir kenkuana. Ammona met ti ugalik. Padasenna laeng a sumungbat a mapleng ti lapayagko ta makitana. Talaga nga isagunnotko. Ania ngata ti aramiden ni bakla iti panagsingirna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbingay ni Magda ti parikutna ken ni Regina. Gapu iti panangisakit ni Regina, pinalagipanna daytoy a sardenganna koma ni Kevin. Nakunana pay a panunotenna koma dagiti annakna. Ngem sabali ti pannakaawat ni Magda. Nakuna ni Magda nga umapal laeng ni Regina. Isu a kasdiay ti nakunana. Gimmura ngarud ni Magda agingga a dinan kinasarsarita ni Regina. Nupay kasta, nagtalinaed latta a sipapakumbaba ni Regina iti laksid ti dakes nga aramid ti kaarrubana. Ita, papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay na, insan, saanmo nga ar-aramiden ti kasta. Agpakumbabatayo lattan. No dakes man ti ar-aramidenda, pagaramidantay latta iti nasayaat ida. Madi ti agibales. Saan! Saan nga agbalin kaniak ti kasta. Diak kayat ti kasdiay nga ar-aramidenna. Ay, no baribar ti sungbatna, tungpaek. Ania? Inton bigat, siak a mismo ti mapan iti ayanna, ta siak ti mangsingir kenkuana. Ammona met ti ugalik. Padasenna a sumungbat iti makapleng iti lapayagko, talaga nga isagunnotko. Ay, makaammoka, insan. Sapay la koma ngarud ta masingirmo ni Manang Magda. Wen, insan, siak ti makaammo. Ania? Imbaonnaka tapno umaynak singiren? Kasta kadi? Oh! Apay a kastaka? Apay a sika pay ti makapungtot? Ket sika met ti nakautang? Wen, siak ti nakautang. Ngem makauraykayo koma met a. Imbagak iti immutangak a bayadak no adda kuartak. Awan ti imbagak nga aldaw wenno inkarik a bulan a panagbayadko. Maawatam, sika, bakla! Awananka iti bain? Sika la ngaruden ti nakautang, sika pay lang ti nalastog! No ti ammom ket kabaelam amin a tao, nagbidotka! Tinungpanak ketdin? Oh, ania ti kayatmo nga aramidek? Iwasiwaskanto pay? Dika madanagan. Bayadakto daydiay. Uray doblekto pay. Dika man agsao-sao iti kasta? Awanto pay maigatangmo iti sidaem? Two times kunkunam ketdin, danga. Hoy, tapno ammom ania, uray awan trabahok, adda kuartak. Ngamin, yaw-awatannakon ni Rito iti kuarta. Nalawag? O, di nasayaat no kasta. Saan a kas iti kasinsinmo a masapul pay a mapan agugas iti carrots tapno agkakuarta. Ha! Agawid a nakarugrugit ti imana. Ania? Ania? Kasta ti inaramid daydiay a bakla kenka? Wen, friend, basta tinungpanak lattan ti awanan bain. Maranaak la daydiay. Isu met ti tungpaek. Talaga a balsek daydiay a bakla. Ngem saan pay nga ita. Masiguradok. Matungpakto met laeng daydiay a kas iti inaramidna kaniak. Ay, rumbeng laeng! Tapno dina kunaen a kabaelanna amin a tattao. Ti awanan bain? Uray agkaduada pay ken ni Regina, diak kabuteng ida. Ha? Pagtim-ogekto pay ida a dua. Ania? Kasta ti imbaga ni Manang Magda? Ay, wen insan, ay na. Makadadali ti beauty. Ay, sabali a talaga itan ti panawen. No asino ti nakautang, isu pay ti nalastog. Ay na, pudno dayta insan. Nakunamon. Ngem, sige. Uray dinan bayadan ti utangna. Ay, adda kenkuana dayta. Ti napateg, tinulongak idi agkasapulan. Ay, dayta ti maysa a diak kayat kenka insan. Nakasingsingpetka. Ay na, no ita a panawen, nasken a palabanka no payatpayatandaka. Hustoka, insan. Ngem no siak, diak kayat ti makiap-apa. Isu nga, bay-ak lattan. Ay, saan! Singirek latta! Bay-amon, insan. Agtrabahota ketdi. Sigurado a dakdakkel ti sukat daydiay. Ken more blessings a kunada. Ay, unay metten dagita nga agassawa. Nagalas metten ti ugalida. Apay ngay a kastada metten? Kalpasan a nakautangda, kastan ti aramidenda. Wen ngarud. Ngem, baybay-antan. Ad-adunto siguro ti sukat daydiay. Ngem, dika madanagan. No maranaak ni Manang Magda, ipalagipko kenkuana ti utangda. Bareng agbayad, no siak a mismo ti mangsingir kenkuana. Wen a, ta sayang daydiay a kuarta, baket. Nagbambannogak daydiay a kuarta. Dayta koma met ti panunotenna. Wen, siakon ti makaammo. Manang Magda, naimbag nga orasmo. O, apay, ania ti masapulmo? Kua, damagek la koma no kaano a bayadam ti utangmo kadakami. Ha? Ay, pasensiakan, ha? Ngem awan pay kuartak ita. Apay, awan kadin ti tangdanmo a napan nagugas iti carrots, isu nga agsingsingirkan? Ha? Apay a kasta metten ti panagsasaom, manang? Saanak nga agsao iti kastoy kenka no nasayaatka kaniak. Gapu laeng iti apalmo kaniak, isu a dinadaelnak. Ibagam ketdin a lipatek ni Kevin. Ha, dagiti gagayyemko, pulos a dida ibaga kaniak ti kasta. Sika laeng ti nakaibaga iti kasta. Isu nga ammok a kasta unay ti apalmo kaniak. Aniat kayatmo a sawen? Ay, talaga a dika makaaw-awat, ania? Palibhasa, agug-ugaska laeng iti carrots, isu a dika makaaw-awat. Ania? Baybay-amon, lakay. Diak kayaten a singiren. Bayadanna no bayadanna ti utangda. Saan no saan. Diak kayat nga adda kaap-apak. Isu a baybay-anta lattan. Tulongta lattan kadakuada daydiay. Ay, sabagay met ketdi a. Ay, diak la impagarup a kasdiay gayam ti ugalina. Dina ammo ti agbain. Ay, ngem saan a bale. At least, ammokon ti panagug-ugalina. Dagiti tattao a nagmayat koma nga ikkan iti pagnakmanda. Baybay-amon. Agulimektay lattan. Narigat no saotay a sao. Amangan no ibagada manen nga apaltayo la kadakuada. Ania? Ania koma ngay ti apalantayo kadakuada? Dayta ngarud ket. No ania la unay ti adda kadakuada nga awan kadatayo? Sabagay, ni Manang Magda, agtugtugaw nga agmalmalem. Kumpara kaniak, nga agrigrigatak a mapan agug-ugas iti carrots tapno adda la kuartak. Dayta laeng met ti ammok a nagdumaanmi. Elmer, medyo dakkel metten ti urnongta idiay bangko. Kalpasan ti mano a tawen a pannakitangtangdanta. Nasayaat no kasta, baket. Tapno adda met pakakitaan iti bannogta. Wen a, isu nga ania ngata, no mangsapulta laengen ditoy siudad iti uray bassit laeng a lote, diay mabalin a pagsaadanta iti uray bassit laeng a balay. Ha? Tapno saantayon nga agab-abang a kastoy. Tapno diay ibayadtayo koma iti abang, isu pay a mainayon iti savingstayo. Mayat dayta a singasingmo a, baket. Ay, ket wen a. Bay-am, saludsodekto ni Uncle James. Amangan no adda ammona a lote ditoy siudad. Imbag daydiay, adda am-ammona ditoy. Sige. Tapno saantayo nga agnanayon nga agab-abang. Ania? Agsapsapulkayo iti daga a gatangenyo, insan? Wen, insan. Dayta ti planomi ken ni Elmer. Ay, kasta aya. Ay na, sana all. Nakaurnongkayon. Sika ketdi met. Imposible met a nga awan pay urnongmo. Ay na, adda met a. Diak met maibaga nga awan. Ngem saan nga umdas nga igatangko iti daga. Ay, unaykan, insan. Addanto latta, a. Sabagay. Ay na, bilibak a talaga kenka, insan. Kadakayo nga agasawa. Apay met a nakunam ti kasta? Wen a, ta nagbiitkayo a nakaurnong. Agasem man dayta. Agug-ugaska iti carrots. Ngem, ay na, makagatangkan iti daga. Ay, insan. Uray agug-ugas laeng iti carrots ti trabahok. Basta la ketdi ammok nga agtipid, makaurnongak. Ay, true! Ket, kumustakayon ngay iti kaarrubam? Ket, kasdiay latta, a. Saankami latta nga agsarsarita. No maminsan nga agranakami, madlawko a kayatnak a kasarita. Ngem, likliklikak. Kasta? Ket, ania ngay ti trabahona itan? Ania pay ngay, di agug-ugas latta iti carrots. Awan met ti ammona a sabali a trabaho. No mapalpalabasko ditoy, kunam la no baknang. Kanayon nga adda imetna a ginatangna. Kasdiay na daydiay, friend. Kunam lan baknang, ngem agug-ugas laeng met iti carrots. Nakarugrugit ti imana no agawid. Ultimo rupana, naparparsiakan iti rugit. Isu a kasla agruprupa a kakalkali a carrots. Ay! Pudno dayta a nakunam, friend. Kasla kakalkali a carrots ti langana. Umadani manen ti panagbabayad iti abang. Adda kadi pagbayadtayo? Ha? Sigurado nga umay manen ni Nana Rosa nga agsingir. Nakababain no saantayo manen nga agbayad. Sapay awan kuartak ita. Naabakak iti sugal. Ay, unayka metten. Dayta ti ibagbagak kenka. No ammom koma met nga umadanin ti panagbabayad, isaganam koma metten a ti pagbayad. Adda itaka manen a kunak. No kayatmo, agtrabahoka. Tapno saanka a sao a sao. Agsingirak koma iti abang, Magda. Ay na, Nana, pasensiakayo koman. Awan pay ngamin kuartami, isu a dikam pay makabayad. Ne, kaano ngarud ti panagbayadyo? Diak agikari iti aldaw, Nana. Agbayadkaminto latta no addan kuarta ni Rito. Sige. Ngem no mabalin, saan koma a mabayag. Ammoyo met a diak kayat ti kasta. Ay, wen, Nana. Dikay madanagan. Umayakto agbayad. Wen a, ta ne, dakayo laeng ti saan a nakabayad. Da Regina ken dagiti dadduma, nakabayaddan. Dakayo laengen ti saan. Bale, 2 a bulan ti bayadanyo, ta saankayo a nagbayad idi napan a bulan. Ay na, parikutko manen no sadino ti pagutangak iti pagbayadmi iti abang, friend. Ha? Amangan no adda kuartam. Pautangannak pay laeng a. Pangalaak ngay koma ti kuarta nga ipautangko kenka. Ammom met a saan a regular ti trabahok. Kasta kadi? Apay ni lakaymo? Awan kuartana? Naabak manen a iti sugal. Isu nga awan man kuartanan. Unay metten ti asawam. Talaga a dinan maikkat daydiay a bisiona. Wen ngarud, friend. Ay, parikutko a talaga ti abangmi. Isu la a kanayon daytan ti pagparparikutak. Ket, inka agugasen iti carrots. Tapno adda met kuartam. Ay na, innak laengen mangsapul iti sabali a trabahok no bilang laeng. Diak kayat ti maipada iti daydiay a Regina. Nakadugdugyot ti langana. Oh, ania ngay? Adda kadi nairekomenda ni Uncle James kenka? Ay, awan ngarud, baket. Awan pay kano ti ammona ita. Kasta kadi? Padasekto man ti agsaludsod ken ni Nanang no mapanak idiay balayda. Ah? Dika madanagan, baket. Saan nga idiay ayanda a banda ti kayatko no bilang laeng. Agsaludsodak laeng. Sige ngarud. Talaga a diak kayat no iti asidegda ti papanantayo. Ania ti kunam, Basang? Agsapsapul da Regina iti daga a gatangenda? Wen, Nana, iti kasta, saanda kanon nga agab-abang. Kasta kadi? Yes, Mother. Isu met ti nakunana kaniak idi naminsan a lawas. Nasayaat ngarud no kasta. Nagbiitdan a nakaurnong. Ay, wen ngarud. Ay, nagagetda gamin nga agassawa. Wen ngarud, makitak kadakuada ket inaldawda a mapan makitangdan. Saan a kas kada Magda ken Rito. Agtrabaho laeng ni Rito no awanen ti makanda. Ay na, nakunayon, Nana. Wen gayam, Basang. Saludsodemto man iti kasinsinmo, no kayatda laengen a daytoy balay ken daga ti gatangenda. Ha? For sale daytoy? Wen. Nagsaritaanmi ngamin iti anakko nga adda idiay abroad, nga ilakomin daytoy. Ta inton agawid nga aggapu idiay UK, idiaykamin probinsia nga agnaed. Ay, kasta? Ay na, ibagak man iti kasinsinko. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Rugit iti Imak. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Donabel Aran, ken iti met direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.